How una dey, my people? Welcome back. This is your boy Gears Sling. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I hope you guys are very much doing okay. I have my celebrity local man here with me. Yep. And thank God it's Friday, so we have time to relax during the weekend and enjoy ourselves and spend time with our families and loved ones. Huh? For sure. Yeah. So that being said, let's talk about an issue. There's one statistics that was recently carried out in Nigeria. They say most visited website mobile by Nigerians, June 2024. Top 10, oh, top 10 visited website. One is Google. Of course, everybody dey almost dey use Google. You always ask question now. They always ask question. The other one are X videos. Mojo. Ah, now you know, I say X videos. Na Mojo video be that now. I say X video, you just immediately say Mojo because you know wetin e be. You know me by be one of the customer. Then number three na SportyBet. Then number four, Bet9ja. Number five, Facebook. So people dey visit Mojo site than Facebook. Chai. Then I know say the reason why they visit Google say na because of Mojo. Because you go ask Google where you fit, wetin be the site where you fit get. Get the Mojo. Get the Mojo. Number six na X or na on or another Mojo. Number seven, YouTube. Number eight, Goal. So where they dey check scores. Okay, number nine, that one na for betting again. Flash score betting again. Number 10, live scores betting again. So we get about one, two, three, four, five, five betting sites. Two Mojo. Two Mojo, two video, let me say Google, YouTube, and Facebook. Two social normal. Okay, I can't put the social media stuff. So no Bible studies at all. No Quran recitation site at all. Na June alone, oh. Only this month. Only this month, oh, June. No, last month. Last month. June. June alone, oh. May God have mercy on your people. God have mercy on us, abeg. God have mercy on us. Because you cannot. Now the question be say wetin cause am now? Na you I go ask that. Wetin dey make you watch Mojo? I no dey watch Mojo now. Call God say no dey watch Mojo. Ma call God say I no dey watch. Yes, na you dey watch Mojo now. I know there's. My Bible say don't call my name in vain. Why I call God for this kind of matter? Na why for you? So if you dey ask the question, wetin dey cause am now? Na who you wan ask? Na you I wan ask you, bro. Me? Because na you pick out the question. But number one, no, take it or not, most people can't do without Google. Because let me tell you, in a day, even me, in a day, unless I no get data. No, so, Google. That one, A1. YouTube, Facebook. Facebook, no, since Facebook no be even second. Facebook na who position e take there? Facebook na five. Five. E still okay. Which one be second? Second, na be the Mojo now. God have mercy. Na him be the Mojo. Na guys dey watch am or na girls? Or na all of us? All of us now. All of us. Which one come before third? Fourth? Third, third, third. Third, na him be betting now. If you say betting dey second, third, I will say I will still give am excuse based on the hardship, but I will never give any betting hardship because me, I never bet. I no dey bet. People make poor, make dem hungry. Eh? The only thing to soften their mind, eh, no be betting, no, na Mojo. Na Mojo. Mojo. Na, yes, so if you don't know, make you know now. Okay, wetin dey soften person, but this na betting or na movie. Mojo. Wetin you feel say be the next thing make dey soften person mind? No, as in what kind of soften of mind? I no understand. If money no dey now, I go come say na Mojo. I wan watch. If money no dey, I dey there. You dey there now. Yeah, like me, man, no tell lie. If money no dey, my cucumber no dey come up o. Because my focus na how to get that money, na I dey think. Okay, wetin dey watch dey bring yourself down? For me o, na music or I go out. Na music, na, okay. But as you know, na, when we are different, so man, we are different. We are different, yeah. So Nigeria, make una stop to dey watch blue film. Understand? Make una BF. Stop, stop, stop to dey watch. And when you are reducing a gamble, because the gamble company dey make times You know how much people, how much dem dey contribute give those people? So let's talk about Eniola Badmus. Eniola Badmus, you know, they recently appointed her as the SA to House of Rep Speaker. The SA to House of Rep Speaker. You know, Eniola Badmus is those few politicians make politics don favour. He support Tinubu well well, and he don favour am to be an SA. But when they come resume office, now he go stand, the way he take stand for this man back for office. There they call the house, whether na SA or you be or na bodyguard you be. Or you be, ma see. See am na. You say, no be boy. Maybe the man dey say, "Ah, agbero fit well well, and this girl go strong." You don't know be your bodyguard dey appoint am as. You know she get rugged movie. Na then, na that time she poof. Wey poof. But now she don reduce, na come be like sexy mama. So maybe the man just say, "Man, this girl go fit protect me o, with this agbero lifestyle." And then, e no get agbero lifestyle again. E don touch herself. E don touch herself. That's the ever since she touch herself. No, she no even get, no, all that one, myself, na acting na. Ever since she touch herself, Davido bullshit am. Yeah. Now she call the, now she quickly go readjust herself. So you wan tell me say na because Davido bullshit am, na him go adjust herself? You no know wetin be the person break point. How? You can never know someone's break point. I know I can, I know I didn't know that break point. But you can't tell me that because Davido bullshit her. That also, you no fit know about person break point. That girl, she say she don dey turn to obesity, and she go work on herself. Person fit dey leave Davido out of it. Person fit dey, no, I no talk say Davido. I know, no, I know. Just dey talk generally now. Person fit dey do, they fit do nasty things to person, eh? Crazy stuff, but na small thing dey make the person just bad enough. So you no know wetin be her break point, because na during that time, na we see say she just decide to just go work on herself. No, they no dey hear about am again. Before you know it, this girl talk sexy babe o. She turn from, but, with that big voice, very light, sexy voice. Body work wey she do, na two exercise or na fat, dey pack the fat. Go ask her. Eh? Go ask her now. Na you dey tell me about her now. Go ask her. Na you wan ask. But no, she look good. She look good. She look But she try though. She try. Yeah, she try. You know, there's anything wey you, if you, so far you get that determination, you get the goal. So na determination. But politics favor her. The favor her. Politics favor her. You know, there are some people wey no favor. Politics favor her. She supported the government well. Because na few actress, or let me say actor and actress, na few of them comot from movie wey politics favor. Special assistance. So that means movie now, don come for movie now, na this you call dey do now. Na government money she do. The guy go do, if we swear for there, he go touch am small. It depend where she belong. Because na government money she dey chop now. I hope this na the right time to join politics, because now be like say things wan dey, everybody dey vex. Dey scatter that. Your fans go even see you, go die you slap. Go die you slap. Well, that being said, let's talk about these two guys. Make they Davido camp, make they dey fight. Ubi Franklin versus the lawyer. I don't know wetin happen o, between them o. Which of the lawyer? The lawyer na the former. Wey they sack? Make Israel till today dey mock. But wetin that lawyer, wait, wetin that lawyer do? They don sack am ba? Yeah. Wetin he see do? Wetin the, that now we no know. Wetin the lawyer do all Davido people be like say no one like am. Maybe the guy dey greedy. Maybe they stop people money. They stop. No, maybe he dey greedy, or maybe they try to block ways for other people. For other people. You know, you guys, you get as you be boss. Maybe we don die, you know. Maybe na me be the lawyer. Maybe your engineer, the money I promise you, I will see you later. Your boss, you don't do, they give this boys the money much now. So maybe na people wey dey tackle, block other people way. Yeah. Because for everybody to hate you, check yourself. Israel don't like am. Check yourself. Ubi tell am say, my father, my dad was a high court judge, very respected. Who is your father? And what does the world know about him? You understand? What does the world know? What does the world know about your father? If I no go that way now, they are talking about themselves now. The guy for the put fat into it. E no mean say my father no make am, no mean say I no fit talk now. Im father make am. No, don't get me wrong. I don dey talk generally. If me and you get beef now, talk to me directly. If you talk to me anyhow, eh? Okay. If you talk to me anyhow, that question my character. Chairman, I go feel say you. Okay, wetin he talk to question the guy character? You know wetin he talk? Na that be the thing you no know. I no know. Since I no know, you no get right to ask that question. According to law, na fraudster. That is the lawyer guy. Na fraudster. And you be tell me before. That's why I be no wan drive go there. That's why I say must you call my father into it. So na land grabber. Now I go allow you come dey give me see finish. When I no sure papa na land grabber, criminal, make dey make life difficult for people. So you mean if your father, God forbid, na terrorist now, you dey talk to me anyhow? Terrorist make dem don arrest. I no go tell us who are you. If they say no, I get your point. A bloody son of a terrorist. You get where you go talk to me, I will do wetin you dey talk now. But I didn't see the other part of it here, so I'm not no judge. I don't know whatever. A son of a terrorist no get the right to talk. No, no. A son of an armed robber no get right to talk. It depends when you do. It's better that son to just leave that place, go to another place, go establish himself. That one dey. Because if you are in the midst where dem know say your father is an armed robber, but you no get right again to talk. The guy something go lost, man say na you dey point. Na you dem go point, because you are son of a criminal. That will be tell am o. So who is your father? That's so don't say that is good. It is not an insult o. You just ask a question. It's equally good as a man, as a young boy, grow up with good legacy. Means to say, so that your son can say, "My dad is a respected bricklayer." Yes. My dad is a respected vulcanizer. My father is a vulcanizer. What and so what? Than say your father is an armed robber. Nah, you make point here. I rather say you, my father is a bricklayer. Thief no follow now. Thief no follow. Thief no follow. Or Olosho, wey you say your mother na Olosho. Your mother na Olosho. You no follow. Even better say your mother dey wait for beer parlour, dey work for beer parlour. Even better when they say your mother na, who is your mother? Just common housewife, e better. E better than I say Olosho. Olosho. You make point. So, Obi, I think Davido really need to. But is the guy still working with them? He no dey work with them again. Yeah, because they carry am come the matter now. It's just that e get be like say if you see am, if you see Davido, if you no see am, na like 5 seconds away. Before now. Yeah, before. Now, call wey dem no dey. The guy for respect. The guy for respect himself. Just do away for that camp for now. But don't you think maybe Davido wan take Obi as his manager now? This one we don go buy a car. It's possible. Anything is possible, sure. Okay, wait. Oh, Davido get a manager. Sorry. Get manager too. I think say na manager. Sorry, Davido get manager. Asika. Which if you say that lawyer dey, that car wey that Obi collect now, e for no collect. E for no collect am. So that is why. No, if e be Israel for no get that two visa wey two visa America one dey load. Good. So e for no get am. So he said the guy is the kind of guy wey dey block people blessing. Dey block people. Yeah. See him face sef, you can easily tell. No, now people are like that. No, see the face, see the face, see the face. You can easily tell. You understand? Say this guy wey get as e be, criminal. Lawyer wey turn to celebrity. Celebrity lawyer. But dem get money, sha. Yeah? He can never go hungry. The guy? Yeah. He's doing well. Dem get money now. The family get money. The papa get money. Na only be the only son. The papa get money. Only pikin. The papa get money. Pikin. Wait, na the papa get money. The father get money. So the papa, na dem sell Lagos. Na dem sell Lagos. Fake land. But e just that illegality, na it is say. That's why I say fake land. Ah, the papa get money o. Dem get estate. Since they have money, if I dey the guy shoe, I don do away with those guys. But when you check himself, sha, you need to check. Don't you know? Don't you know, person, if you fair work with Davido, your hand, no, your people no respect you again. Eh? It's better say you work with Zlatan. No, don't get me wrong. E don work, e don work. Davido don sack am, they don sack am. Life goes on now. He like celebrity life. And when you form your own celebrity now, then you can form your own celebrity now. He like celebrity life. You know say the touch me touch, he come even do bra hair. Maybe only wetin you go do, maybe you go put some YouTube page for am. Yeah, make start from there. Make start to dey sing. You no go add am now. Make start to dey sing. So, that being said, this is just a freestyle video. Make we talk about That's why it's good to be good. It's good to be good. Olamide, wetin Adekunle Gold talk recently. He say, "Thank you, Olamide." This one, wetin he post yesterday. He say, "Thank you, Olamide, for giving that young graphics designer the chance to do not only design the YBNL logo, but to be part of your family." No, wait, that means na him design the YBNL. Yeah, Olamide. No, Adekunle Gold. No, no. He's part of the family before now. No, you hear wetin he talk. He dey remember. Okay, that designer. He say, "Thank you, Olamide, for giving that young graphic designer the chance to not only design the YBNL logo, but to be part of the family." Okay, yeah. I get your point. Understand? I get your point. Understand? When you are good, you are good. So no one you want to come. When you are good. Na only Olamide I know. If they say, "Oh, count five," we be say before something touch and go out, e dey among, because the good news, I never even hear any of him bad story say he fuck person up or he whine person. Or he whine person. So I encourage him. I encourage him to do more. Even Don Jazzy too, these two of them. And Don Jazzy too, yeah. Don Jazzy too. They no be greedy boss. They are not greedy. Greedy boss. They are not greedy. There are some people you don sign 50-50 contract with them. They'll still dey siphon your money. I no wan mention name. They are those old one those here. They are Kenny's. Oh boy, they deal with their two faces. Ha! They deal with their two faces. You know, they deal with their two faces. They are Kenny's. See car wey our celebrity dey buy now. The first luxurious car wey Two Face buy that time na second hand. Hummer. Hummer, Hummer 2. Yellow. I will never forget. Two Face no fit sleep that day. Say he don buy Hummer. Wetin dey change you? And maybe you no even buy the Hummer. They say, "Okay, this contract, this money make we no give you, so we use am give you Hummer." No, no be say they buy am Hummer o. Na him buy the Hummer for their hand o. No be, I say maybe no be cash. Maybe that money, money. Maybe they no wan give am. Give am. That's okay, better give me Hummer then. And maybe that Hummer, you know what the money make they able sell for. Hummer wey no Maybe the money make sell go buy two Hummer. Hummer wey no reign pass 1 year. Check Olamide garage, check Burna Boy garage, get Davido garage, get Wizkid garage. But time dey change, yeah. Time dey change. Time dey change. Okay, guys, that should be all. And make sure you enjoy your weekend, enjoy your day, stay blessed, have a wonderful time.